Cwtsh drwy'r post. Efallai eich bod wedi derbyn Cwtsh drwy'r post dros y misoedd diwethaf. Clywed fod ffrind wedi derbyn un, neu i chi weld y nwyddau ar y cyfryngau cymdeithasol. Wel, dyma ddywed Anne-Marie Lewis o ardal Llandeilo am ei busnes newydd. Mae'n anodd cadw stori hir yn fyr, ond dyma roi cynnig arni. Newid byd a newid gyrfa oedd fy hanes i ar Fawrth y cyntaf 2021. Roeddwn wedi bod yn athrawes uwchradd ers 1998 ac wrth fy modd yn y dosbarth. Ond, fel i lawer, daeth tro ar fyd o ganlyniad i Covid. Doedd gen i ddim dewis ond chwilio am waith arall, ac fe ges i swydd yn gweithio fel cyfieithydd, prawf ddarllenydd a golygydd i gwmni atebol. Anodd oedd cyfarwyddo a gweithio o adre i ddechrau, ond erbyn hyn dwi'n mwynhau fy ngwaith yn fawr ac yn gweithio gyda thîm hynod o gefnogol. Ochr yn ochr â chyfieithu, dwi wedi mentro i dir hollol newydd ac ynghyfarwydd, sef iechyd, lles a hunanofal drwy gyfrwng drwy'r remedies organic ac wrth gwrs Cwtsh drwy'r post. Roedd gadael y dosbarth wedi rhoi ychydig o ryddid i mi archwilio pethau newydd, ac yn dilyn cyfnod anodd iawn, des i sylweddoli pa mor bwysig yw hunanofal. Gofalu amdano ni'n hunain. Prysur iawn yw ein bywydau, unwaith eto, a ffrin iawn yw'r amser sydd gyda ni ar afu. Dwi'n sicrhau mod i'n neilltuo amser bob dydd yn ddiffail i gymryd amser tawel jyst i fi. Doeddwn i ddim yn gwybod rhyw lawer am hunanofal. Dwi'n hoff iawn o madroddion fel Inner Health, Outer Beauty a Healthy Ageing, ac fel uwch ymgynghorydd i Niels Iard, mae fy ngwybodaeth a fy niddordeb ar gynnydd. Dwi'n dysgu am rinweddau'r olewau, ymwybyddiaeth o falgar, ymlacio a hunanofal. Mae cyfnod y pandemig wedi gadael ei ôl ar bob yr un ohonom, a rhaid i ni garco'n hunain. Dyma sut datblygodd Cwtsh drwy'r post. Bocsys bach lles, treats, ychydig o hunanofal drwy'r post. Dwi'n teilwra fy nghwtshys i siwtio'r unigolion sy'n holi amdanynt. Dwi bob amser yn sicrhau'r cynnyrch gorau a'r gwerth gorau am arian. Dwi'n cael cysiadau yn aml am rhywbeth bach i godi calon, i ddathu pen blwydd neu achlysur arbennig, a hefyd i gydymdeimlo. Mae hunanofal mewn cyfnod o alar yn allweddol, ac mae ymateb pobl wedi bod mor galonogol. Ges i gais gan ffrind o'r wladfa am ryw 8 cwtsh dolyg. Dwi'n cynnig y pethau syml, sanau lliwgar, llachar sy'n cefnogi elusen ganser, siocled gan gwmni lleol, te a bubbles i'r bath gan Niels Iard. Mae modd ychwanegu a newid y cyfuniad yma gyda eli i'r dwylo, olew o remedies to roll yn ddewisiadau poblogaidd. Mae pob cwtsh yn dod gyda cherdyn a dwi'n ysgrifennu neges bersonol ar y cerdyn hwnnw, cyn pacio a ffostio pob cwtsh. Dwi wrth fy modd yn siarad ac yn cynnig sesiynau hunanofal i griwiau o ffrindiau a sefydliadau gan godi arian hefyd a telusennau lleol fel Ysbyty'r Tywysog Philip ac Angor. Braf iawn cael y cyfle i rannu fy stori a dwi yn falch iawn mod i'n gallu gwneud hyn ac wedi dianc o'r dosbarth. Croeso mawr i chi gysylltu gyda mi ar y rhif ffôn dim 79 869 76955 neu drwy e-bost anmarielew
drwy'r25@hotmail.com. A beth sy'n llafau y cyfeiriad e-bost a25@hotmail.com. Neu ymunwch â Cwtsh drwy'r post os oes cyfrif Instagram gyda chi.